Fi'n mynd i siarad dull o bechgyn yn blog fi heddi, lle bwch chi'n meddwl bod fi'n gael chi mas. A i fod yn onest, mae'n ffordd really weird. Fi braidd yn genfigennus yr holl dewis dych chi tymor yma. A mae pethau bach really snugly a cosy gallwch chi wisgo. Os chi wedi bod yn gallu fforddau un peth, swn i'n prynu y workman boots yma. Mae pawb yn gwisgo'r ein ar hyn o bryd, a maen nhw'n handi iawn yn y tywydd garw. Os chi am brynu rhain, swn i'n prynu wedyn jeans i tycio fewn i'r boots. Sym angen y jeans fod yn rhy skinny, so peidiwch y becso os chi heb wisgo jeans skinny o blaen. Mae'n neis bod y jeans yn dod allan o top y boots, fel bod chi heb drio gormod. O ran y hanner top y wisgo wedyn, nes i weld hwn o New Look, sef top stripes, rhyw nautical theme. A mae hwn dim ond yn 10 punt. A rhagon bod chi'n meddwl bod hwn yn edrych bach yn girly, y bwriad yw i wisgo fe o dan crys agored wedyn. Gorau gyd os mae'r crys yn denim, achos wrth gwrs mae hwn yn ffasiynol iawn tymor yma. A wedyn dros benni wedyn, fel rhyw atodyn bach ychwanegol, y snwd, y sgarff snwd, sy'n cael ei wisgo lot gan cysadleuwyr X Factor, eleni. A mae hwn jyst yn ychwanegu rhywbeth bach i'r wisg, ac wrth gwrs cadwch yn gynnes. A wedyn, i orffen popeth i ffwrdd, os chi'n o'r fel fi, mae'r menig fan handi hefyd. Felly, digonedd o ddewis yn y stryd fawr.